Nyob zoo, hnub no yuav rov qab los qhia ib yam tshuaj ntxiv rau nej na. Kuv mus ntog tsheb ces raug kuv lub hauv caug na, mob mob ntshe me ntsis ua paug ntshe yog txham dej li. Kuv tus muam tuaj es nws hais tias kom mus de cov hmab no los qhwv es zoo txham dej no, mus de los qhwv ces laj laj lawm na. Txoj hmab qab nplooj dawb lias, cov no peb hu ua hmab dawb hau no tab sis nyob ntawm nej thiab nej hu li cas. Muaj ntau nyob nram tej hav yas, txoj hmab dawb lias yom, daim qab nplooj dawb lias, daim qaum nplooj ntsuab ntsuab li no. Nej mus pom tom tej ces nej yeej paub, nej cov paub paub tshuaj ces pom li no xwb ces nej yeej paub. Cov no yog tias leej twg raug tes raug taw los yog mob qhov txhab li cas es txham dej lawm no ces mus de lub ntsis cov nplooj mos mos coj los tsoo tsuag tsuag qhwv xwb tsis xwv na. Tsoo tsuag tsuag ces muab npuab kiag rau lub qhov txhab xwb ces cov tshuaj no yuav nqus cov dej uas txham rau hauv lub qhov txhab tawm los, ces ua rau lub qhov txhab ntawd ntsws ces yus qhov mob mob ntawd yuav zoo zuj zus. Yog tias leej twg ho muaj mob li hais los no no mus nrhiav cov no los sim seb puas ntxim koj na. Ua neeg nyob mas roj ntsha tsis zoo ib yam. Ib txhia mas hais tias zoo tshaj plaws no tab sis yus mus de los rau yus kuj tsis zoo thiab. Yog li ntawd yog leej twg muaj mob es sim ob peb yam lawm tsis zoo no ces ho mus nrhiav yam hmab no los sim seb puas ntxim koj li ntxim kuv yom. Tab tom de los hauv tsev no coj los qhwv kuv lub hauv caug na. Twb tsoo tau twb qhwv rau hauv no na. Kuv muab xyov yog kuv ua dej ntub lawm los yog cas mob mob kub lug, pais pais ib co paug los ces ntshe yog muab ua dej ntub lawm cas, ces thiaj li mus nrhiav cov hmab no coj los qhwv na. Yog tias leej twg ho muaj qhov txhab es muab ua txham dej lawm es mob mob pw tsis tsaug zog ncus ncus cuag qaib thos no ces ho mus nrhiav los qhwv na. Hmab no yog ib yam uas zoo tshaj plaws thiab. Ib qho ntxiv yog tias leej twg mob mob raum na yom, mob mob raum ces mus khawb nws lub hauv paus coj los rhaub haus, ces yuav mus ntxuav koj lub raum, ntxuav koj tej, zoo nkaus li tej uas hwj uas yus rhaub rhaub dej es nws mus khub khub ntawd na. Nws muaj cov pob zeb mus khub khub hauv qab haus ces haus mus ces yuav mus ntaus tau tej khub khub tej qis qis neeg hauv yus lub raum tawm los mus. Qhov no mas yog muab lub hauv paus coj los rhaub haus na. Tab sis txhob haus tuab tuab thiab, yuav tsum ntev ntev haus ib zaug xwb no na. Qhov no mas yog ntxuav raum yom. Zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab los muab ib yam kev paub qhia rau nej. Yog tias leej twg nkag los saib no ces thov nej pab nias caum kuv thiab ua dej siab rau kuv na. Kuv tsis thov dab tsi, tsuas thov kom nej pab nias caum xwb ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov nkag los saib na.